waseNazaretha nangempela lokungedeki bantu kuwe Nkosi ngedela. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyakholelwa Nkosi ngoba uthinte wena encwadzini yeMahebheru 11:6 sikuthokozisa babe ngikukholwa kwethu. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sekwelekile Nkosi, sekwelekile. Sekwelekile malogwele kaNkulunkulu, sekwelekile. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha babethatha ludrumo ngetimpilo tethu, thatha ludrumo ngetifundo tethu. Kulo impilo lenemandla impilo la Jesu Kristu waseNazaretha. Qhubeka nathi Nkosi manje ukuze kube phakathi naphakathi. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu sobane, siyabonga kakhulu. Sibambe bezona isikhathi. Konke bazalwane ulisibitiso lamdlulisi yiko bazalwane siyabonga. Amen. Bonga siboza, siyabonga nomndeni wakho, siyabonga abantu bami. Upromise and pins and praise Inkosi emsanibusisi. Amen. Ake sijike abantu bami sisemi lapho asiphelele la. I don't care ukuthi emadimoni nemkhatha planani but angafuna siphelele. Sifuna kuphelele thandweni lakhe. Athi umhlabeni simbone emanqebezane. Inkosi yesule Moses. Amen. Abanye ngabazalwane ukuthi empilweni uvelani kwentekani but siyamkholwa. Siyamkholwa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Nguye master wethu. Nguye losiphumelele endleleni yonke. Ngiyacela sibuke izwi leNkosi encwadini ya Exodus number 50. Kuna verse ngifuna siwabuke from verse number 22 to 25. Hallelujah. Ayibonge Inkosi. Cela sibuke lelo basalwane sitawuthandaza. Sitawuthandaza egameni leNkosi. Exodus number 15 verse 22 to 25. Exodus chapter 15 verse 22 to 25. Kusuka lapho elwandle lolubovu Mose wahola ema-Israyeli balibamisa ehlane laseShuri. Kwaphela imalanga lamathathu basehlane bangawatholi manje. Bahamba baze befika endaweni lekuthiwa yiMara. Lapho bawakhanza khona emanzi. Kodwa behluleke kwanatha ngobe abebanga. Ngiko nje lendzawo yapitwa ngikuthi iMara. Bantu basola Mose bambuza bathi, "Sitawunathani?" Mose wakhala kuSimakathe. Simakathe wamkhombisa sigojwana. Mose wasithatha wasijika ekhathi kulamanzi. Emanzi ajika abamnandi. Base kuleyo ndzawo Simakathe wabanika umthetho nemsimento wabo. Wabavivinya khona lapho futhi. Thank you. Sibongelelo nasi, thank you. Siyalibonga Simakathe live lakho lempila. Thank you Lord. Siyalibonga uNkulunkulu ukuthi lisibane etinyaweni tethu likukhanya endleleni yethu. Egameni la Jesu Kristu waseNazaretha sibonga ukuthi sewuyazi ukuthi kumele sihambe kuphi. Yingakho ukhanyisa nyalo. Sitha inhliziyo yethu babe wethu longcwele yakele konke lokuvela kuwe ngoba babe wethu kulungele thina. Siyamkela uNkulunkulu ngencwadi yakho in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Hlala kimi mina Hlale kuwe Tandazo
umthandazo wami bazalwane. Noma Sathana ngizonda kangaka. Noma Sathana afuna ukungibona ngaso sonke isikhathi lelipheni. Kodwa kungumthandazo wami. Kuthi Nkosi ihlalekile ngihlalekile. Ngumthandazo bazalwane ngifuna ungasuki. Nasedibini empilo yami. Ngoba iBhayibheli kuyakusisa umuntu ozidla ngemthetho waNkulunkulu. Imini nebusuku. Ude situme saletinye tintfo. Ngoba kuzindla kwakhe kusemthethweni waNkulunkulu. Hallelujah. Amen. I know bazalwane ngisambonile. Khulumile etikhathini letendlule. Ngakhuluma lamagama kokuthi angiboni mina manje bakhathi umhlubukile Nkosi. Ngathi angiboni umhlubukile Nkosi. Yebo kona kungavela ngami ngoba sona sifana nokuhlubuka. Hallelujah. Hayi ngoba ni champion kodwa ngoba kuhlala kuye usalambe mithandazo yabazalwane kukwenda ukuthi ungawi kalula but emandla ukuthi ungawi nguwe lo wakontrolako ngokuhlala kuye ahlale kuwe ende wonke umsebenzi empilweni yakho. Hallelujah. Because ngibonile ukuthi ivivinyo umoya wemkhathi uyihlasela impilo yakho. Watama uyigulisa wehluleka. Watama ukuphakamisa imali wehluleka. Watama umtshelisa emadlelo lamhlata kodwa wehluleka. Sona apheleka kunye nalo ngokuthi ngifuna ukumvitsika njengaJobe. Ngimshiyele yedwa. Bese bakhona labatawuletha live the prophet empilweni yakhe. Kuthi inzaba yeJesu wakho kwangathi ikufake emeneni ukuthi ikhambise endleleni oyifuna kodwa mthandaze. Kuthi umthandazo kaNkosi kuhlala kimi. Nami ngikumisele kuhlala kuwe noma kunje. Athi Paul yini engahlukanisa nomthando kaNkulunkulu. Akafika ebandleni laseRoma. Athi ngaba hlupheka kusinelwa. Athi ngaba kufa. Uthi nanto enjalo kukhona kukodwa. Indoda ethatha isinqumo. Hallelujah. Sohlala enkosini. Ngoba amandla empumelelo ethu asenkosini. Heavenly Father. Amandla okuqhubeka endleleni. Atholakala enkosini. Kwanathi kunga-applywa. Ku-applyela emhlaneni. Kubuyele enkosini kuyohlala enkosini. Kuhlala enkosini namasimo. Singavumi ukuhlala kodwa kuhlala. Hlala enkosini. Lord Jesus. Kodwa mani utambulana. Ngani utamdistorb. Athi bese ungathandaza into yinye. Kuthi inkosi engaseshini. Inkosi yethu ayihlale emanyaleni basaba. Once kwaba namanyala inkosi yathutha. Noma ungasathandaza kangakanani ngeke kwakusida inkosi enjani. Uma yathutha kwendodzana yayo letelwe iyodwa
yathutha yaze yamemela yathi Eloi lamasabakatha kwahunyushwa kwathi kuthiwa ithi Thixo wami umshiyelana. It's not so easy. Uhamba lendlela engenayo inkosi. Abantu ukuthi ufuna kushayela ekuthini. Kodwa nje kunamathele ukuthi banjenishe. Asesibuquke sibuquke inkosi. Iphethe onke amandla empumelelo yethu. It's in Bible for 3 days. For 3 days. Hallelujah. Amen. For the whole 3 days. For 3 weeks. For 3 days. For 3 days. Basendleleni for 3 days. Bakuphi? For 3 days. Lo 3 days labahambako abahamba endleleni. Bahamba ehlane. Kodwa ngokwezwi lenkosi ebasendleleni. For 3 days. Alanga lamathathu. LiBhayibheli libele livetayo lithi uma baphuma eGibhithe uNkulunkulu wabatshela ukuthi busuku nemini batabe bakhona kanye naye. Busuku lomthathu umlilo wenkazimulo yaNkulunkulu wawusethi kwabo. For 3 nights. Glory to God. Amen. Imini yalemalanga lamathathu insika yelefu. Oh Holy God. Yayikanye nabo. The Bible lithi that's why bakhona khona. For 3 days. Bahamba bathwele magama etinqumo tabo lakhulunywa ngifaka lanakhulunywa ngoMoses ukufaka wathi asiye kude sineluhambo lwetinsuku letintathu. Glory to God. Uma setiphelile siyoba nenjabulo yethu ngoba sitaba nemkhosi kaJehova. After 3 days. After 3 days. Uma bahamba inkosi ihlala kubo ngenxa yetinqumo tabo. Kuthi uhamba kwethu kungakapheli 3 days asiphumuli andukuba sihlabele wena njengaJehova. Impilo bazalwane ayisilo lipanishe nenyama impilo. Konke kwaba nemzekeliso bathe ufuna kuyigega lento iyabuyela because ufuna kusuka la. Konke kwaba nemzekeliso ukuthi lo munye umnikati wemoto wake kwathi uyahamba endleleni wabona lo munye make ethele kamadima. Lithi lenza ba sijole ukuthi lithi livi bazalwane kana kusilivi. Ithi lenza ba bazalwane lo mnikati wale moto nakabona lo athwele kamadima ahambe endleleni. Lithi wema lo mnikati wale moto wase unxusa lo make akaqalanga lift lo make. But lo mnikati wale moto wambona adonsa kamadima. But
waze wasewuyema uyamqela ukuthi ma gibela la motini ahamba ngeveni bathi wagibela wahlala la ngemuveni yasuka iveni yahamba uma lo mnikati weveni abuka sibuko sokubuka emuva wakhanza ukuthi lento lebekathi umlekelela kuyo lo bake ayikanekeleleki ngoba nana ikhathe emotweni still umthalo somsehloko ngamanye amazwi usito lwakhe enhlitweni yalolo sito yalolo sitako ayizange imphumelelisi boyinkwele akulimalanga lololimalako kodwa kwalimala lolosiza lololimalako thandazo wami Nkosi uma lento yambulwa kuthiwa kimi wonke umthwalo lothwalwa umuntu kuba mnanzi lesikhathi asawuthwala kanti umuntu lothwala umthwalo bazalwane akawuthwaleli kuwehlisa la awuthwale khona uma uthwala uhambo lokufuna uthathe njengoba uthwele uma uthanza ukuthwala uyavama kuba lusito kuletinye tetitho kanti ukuba nje bawuthwele usendleleni uhamba ufunela ukuthi emgwaqweni sokulimaja bese kuka nje umuntu mhlawumbe angaba wasembusweni mhlawumbe iphoyisa ngoba kumele wathi liyasihrontsha kakhulu kuthiwe ngeke phela nendlule kwangathi lamatshe amabona dobhana manje niwasusela endleleni lolo phele ingamlekelela lento ukuthi lemphosezini ngaphandle kwakho dlula wena ngoba wethele bese kodwa yakhe ithi maye kumnanzi phana ngoba kumlekelele entweni yesikhashana nje kanti lokuthola kwakhe it's a permanent job imithwalo yethu kunala singakufakazela ngayo khona ukuthi sikwethephi siyakwetha imithwalo yethu badingo lebuhlungu umthwala wethu wabanga nguphi uthula masewufike ekupheleni kwamabhulo wakho yiko sinebakholwa nakuletisuku sekafikile kumthuli wemithwalo but still bathwele ingondo yabi ne-experience yebokuthi yeyi ungawuboni unje ngalekelakuke wamweta samoya yiko kulahla kukho lula bathi bangamlahlisa ngoba bazalwane sesiphilela kulahlisa abantu abafundi la uthapulahla eve ukuthi sowulula besingomvi yakulula kuthi uke wamwenda haleluya uke wamwenda lo sathi isimo sibokile ngibona ukuthi ngiyafa ngababinta bogogo omkhulu ngakhululeka nangafi ngiphila nje kungenqa yabo akuye la uthatha hayi ngoba uthwaleka ngumadima kakhulu uyabinda kale kufunele tibhuku kale nayo kubale ebhuku uyabinda but i-experience is low ngiyabeva nje nabakho but low ungabona umuntu akafuna ukulahla bakwemana akhe masekamfaka kuthathu athi noma ngishaya kangaka kodwa uyamona umfana afafele ukuthi kodla umfana wathi hlala kimi ngihlale ngoba kuwumthandazo wami ukuthi ngingasuki haleluya bethi nothing
kodwa ingodi empilweni yomuntu ngoba umuntu akamanga. Hallelujah. Sendleleni. Jesus. Ikhululeko. Sesithandazile ukuthi sosentafuna iprayer. Satothandaza sathandazela abantu abethu ukuthi bayobhala kahle. Kodwa kube nemfana nonamathela imithwalo yethu. Angasaphumeleli noma sesithandazile. Hallelujah. Holy Spirit. Jesus. Ngoba la sifunza khona iBhayibheli sitshela ukuthi nabasuke eGibhithe bahamba emalanga lamathathu. Lithi iBhayibheli bathi nabafika kuphi? Lithi bafika eShuri. Ehlane laseShuri. After 3 days, lapho nakumele kuvalele kwakumele wonderful. Akumele ukuthi nakuphela 3 days. Hallelujah. Baphela 2 days. Bathambile ehlane laseShuri kufika la bathi khona uNkulunkulu wasidumisa wena sibabate wena akekho njengawe bathi kunaloko iBhayibheli lithi bakhalile please balila ngoba bahamba 3 days without water. Hallelujah. Bahamba noNkulunkulu bengenawo amanzi. Bahamba noThixo. Ibuhlungu lento. Ngoba nabafika la iBhayibheli bebenganawo amanzi ehlala. Nabafika la kwenzawo bayisho lapha eBhayibhelini. Lithi mabafika base babona umthombo unamanzi. Engqondweni bathi yes, this is what we are looking for. iBhayibheli lithi bawakha bawatesta ababa. Lithi athi makababa babuka Moses bathi wena sesitase sifele la ngoba inkonzo yemithwalo wabo waseGibhithe bake baba namanzi 24 hours. For 24 hours beday banamanzi baphuza batamaza abalamleli ekuqindeselweni kufale eGibhithe. Hallelujah. Jesus. iBhayibheli lithi minyaka banamanzi kodwa bangakakhululeki. Jesus. Jesus. Baphuza manje Hallelujah. kodwa kuthela fana uhlelo lomkhawu. Nansi ngoba ikhona imithwalo sometimes they not keep us somewhere but they not pumuseli ngaphesheya. Hallelujah. Jesus. That is gospel. Jesus. iBhayibheli bathi namakhala Mose wakhala wakhala kumuntu okhona wathi nakakhala Mose kuNkulunkulu uNkulunkulu wamkhomba isihlahla. Indaba yesihlahla yenze ngeke siyiqede. Hallelujah. Ngoba indaba yesihlahla iqala ensimini yase-Eden angakabi khona Israyeli. Uvela Israyeli uNkulunkulu sowugovukile nesihlahla sakhe. iBhayibheli lithi umisile inkemba nephendukako nemlilo wesibabuli kuthi akakho ongaba nendlela yokufika esihlahleni sophila. But through love simbona God sowugibele u-Israyeli usuku nemini uthaphuta na-Israyeli nakafika Israyeli lepha kwashuli nakafika kuleli zothola umthombo uphethe kuphila umthombo uphethe kuphila. Jesus. Hallelujah.
amanzi evabele. Akuzange kufuneke umuthi. Ngikhona abasaba. God bless you. Akuzange kufuneke umuthi. Laba ngacela siqhubeke usema ngikhona. Hallelujah. But kufuneka umthombo. Ngoba nasifunza eBhayibhelini lithi bantu baNkulunkulu bamshile uNkulunkulu. Bakupha imithombo yabo levutayo emadakahlali kuyo. Ngoba umthombo uyiphethe. Uma kayishela fika lapha ubona umthombo uthi diphendula ngoba nemithwalo yakho. Hallelujah. Ngoba umthombo nemithombo akuhlangana. Ngoba umuntu onemithwalo bakafika emthonjeni akaphuza. Wow. Phuzeke ngemapha. Moses kubi emanje siyabona nangokuthomba kodwa kunathini okuzani for 3 days. Ngoba amandla uThixo Matthew atholakala ethandazela sezilelo. For 3 days abantu bakufasting baya invite moya kaNkulunkulu ibakanye nathi ba invite our Lord Savior God Father ibanathi baya invite Christ Jesus the Son of the living God baya invite banayo abakhathi semoni yonke bakatha yonke semoni ibehlezi kubo kuthi siyoba sihuba sidumisa amasinga for but instead of that athole manzi okuba abanika sipower to praise Jesus. Hallelujah. Lilungele ukuta konzisi ngoba lona lingamandla alemukele sisi liyababa kuthi lo kilo bhalawo nawe ulidla liyababa kulo. Hallelujah. Liyababa hey liyababa njalo umhlonyana liyababa Jesus. Hallelujah. Ngoba abantu bathi imthwalo yakho uthi liyababa and Jesus bathi bafuna. Oh Jesus. Moses. Indlela engakhuluma ngayo phambili ngenxa yebandla lami ngiyayitshintsha. Noma ningazange nisibone isikhathi niso lesizwe. Thipha phela bathiwa kama xabo ukuthi wasonde akha lesizwe lesizwe khona. Wakhama xabo. Wajijela. The word of the living God. Hey, ungukhanda umnyama bani wangena emantini ibhitha yemanzi yashifta. My Jesus Christ of Nazareth kwanenjani sebafiki lebekhu lothandaza kunentema abakhona ahlulwa kwehluleka kwawo akahlulanga ngamandla kaNkulunkulu. Uma uthi omunye nakahlabelela lina uthi inkosi ngibida benqadi kwekuthi endleleni yakho ngawuthi bayekwethi fana nalithi. No guys, it's not yet over. It's just because indlela kufanele ukuthi nasekunasa indlela uma kunabantu abahamba asilula imileshana mara kodwa abakho abantu abahamba kuyo kwenzeka njani uma kumileshana ohamba ngayo uyagawutha kuthi nje iyakhona kanti kumbuthi abekho abahamba. Hallelujah.
ngikhontovane seyinamaqapho. Uma wahamba khona kule mntu ofuna utilube, angeke nini. Hallelujah. Sikhona so. Jesu sindishwa. Sikhona so. Bangalo. Uke wakhona umfana. Ahlede ethembelini aniketiwe umKristu. Lithi livala uNkulunkulu njalo. Amathi ukuthi usuka kuyaphi. Kumbe usuka kuyaphi ofisela abazana kumbe kuyaphi. Bekathi makafike emnyango akhaze kunabonza ngayakhe emnyango. Balele lamnyango. Bende blockage yokuye altar. IBhayibheli lithi balele netingwaba lamnyango. Lithi lo mfana wayengajiki. Ngoba lamnyango kulele tingwaba. Lithi iBhayibheli lo mfana bekafike ngoba umuntu ufuna ukuhamba akashikiswa ukuthi abantu abasabajikile uma indlela akasayibona kahle ubukane beshaya suphe because la kunemena khona inkosi yasithwala. Hallelujah. Jesus. Uma indlela ivuka ibamakebhukebhe inkosi yasithwala. Hallelujah. Ngoba ebusuku isifula langaseyika yemlilo kodwa mina kunesika yefu ayivumi nathi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Livangeli kuphela kwezondawo. You not just walk the way you like. Livangeli namhla sibose. Siyabuka ukuthi sinyathela kuphi. Hamba ke lo Jesu. Jesus Christ. Why when I said it now? Aphelele nana but in the impossible. Namo lokho. Impossible incomparable. Jesus. Right warrior. Hallelujah. Jesus Christ. Hallelujah. But still sakakhona. Ngoba inkosi empisi. Funa ngophelela kuyo. Hallelujah. Mighty Jesus Christ. Jesus. Amanzaba. Noma amanzaba baba amanzaba. Abahluphelisa bento amanzaba. Bathe sakawukhuleka. Wabili akini saka. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. For 3 days. Lapho mfana wamakhathi. Uthekiswa ukuthi inkosi itaba nawo. Sho njalo Jesu mathaba futhi bekani ngoba ngani kuze kwesephelele. Umangawe ubuya koshukela ngoba athi vusimusi. Ubulela umuntu. Uthi uNkulunkulu. Samsilile.
sifuna ukuthi nyemphe ngojobe umphathikana umhlaba wena uNkulunkulu wathi yabanakela labakho. It's just what it is. It's not it all. Kuthi asihambana ngokubona kwethu but sihamba ngokufoka inkosi. Hallelujah. Ingiyekela kanjani? Ithi ke la bhola. Sengiyekela kanjani? Hallelujah. Ithi ke yekela kanjani? Sengiyekela kanjani inkosi? Hallelujah. Ithi ke la kumona kanamona bengena. Jesus. Ngoba kunebantu labadala ukucela lutho kimi. Yamanisi. Mina lakho ngana. Ninabo ngaphepha. Uyabona ukuthi umfana wamangisithi. Bathi ngafika kwasini athi kona lokho. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ngoba lekugibele kunemona basaba ningakawuthwala umthwalo. Jesus. Ayiphi ibuhlungu. So uthakasile wasila wena bonke. Bathi manje ngoba nginyembethe. Khona. Usabuva nje. Usabuva nje. Ukhona. Ukhona. Kunenye nilahlile nimakhashi. Ngakayi bahlala basi. Nilahlele ithemba. Nilahlele ithemba ukusesekho. Ngoba lo musephinto ukuthi uvakasha kwamanye amabandla amakhulu uthi afukanza bangulungu uthuba ukuthi ivangelise kude likhona. Hallelujah. Likhona. Liphi likuwe lasimela. Kuyakhona la kuwe lasimela. That's right from your head to your feet. What is Jesus? Hallelujah. Why you put it from another one? Uzuhlala abamnandi abasisani kulini ngeshona manje yawena osisi wabheka kuye lesulu lamlayina sina wayakushi leBhayibheli lithi uNkulunkulu bekathi abavevinya bengabalimi Baba sisibathi sathi what guys ngiyabona ukuthi kuyaphetha. Sibethe ke bithi. Sibele lemuva. Lo 3 days batamhamba 30 years. Because bahamba bonke. Bahamba nge-experience yabo. Sithini yimi bavangeli basaletha sihambe nabo. Aseka singayiboni. Hallelujah. Aseka siphutha. Aseka sikhishe. Ngoba inkonzeni yomuntu wena ungathi ukukholwa kuba nemnotho enkonzweni yomuntu kanti uma kunemnotho uthi Jesu uthela umthamo ngoba umuntu onemnotho hayi basabona uyafanana nelikamera lelithele la ngoba Jesu uthi uma lingangena inkundleni yenyanithi nalo muntu onemitholo angangena ezweni kodwa uma lingeke lingene akekho longangena singaphansi imithamo ngoba kuyoyiwe cha akunganwa nemithamo. Yes, we are born again Christ. But the problem here we are seeing. Sahlabela sesene sikumthini sisawulahlele eCalvary umthwalo wesono sethu wasuyanyamala. Mina ngiyaqalela ukuthi ukhona umuntu noma nimsinja hlanga pizza kuyelo dle bahlanga. Hallelujah. Ngoba nasulahlele eCalvary lithi uyanyama. Nginombele msindisiwe kude namunye lokabuyela kuJesu ofuna umthwalo wakhe. Akusana muntu. Immediately uJesu ukufika kuJesu uyakumelta. Ngiko iBhayibheli lithi la bafuna ukule ngempela mabale yamasawula. Hallelujah. Because of sick of forsake. Jesus. Wala sikungathandaza ukuthi I need you. My Lord, I need you. I need you.
sitanayo kuye sitotshela yena bakasho kuthi we are sorry God siyakolisa sithethelele sicabanga ukuthi inkinga tethu inkulu kunawe sathi noma sesifikile kuwe safika solo sithele sesitanayo kuwe wena nothi lotakuwa usose wamlahlela ngapha sesitanayo kuwe Simeleni, simeleni pambano, Jesu la yabuso.
Ngiyathandaza uma bakhona nabathi Nkosi bemnandi ukuthi noma ukhona kuyavela kibo. Yebo kuyavela ngoba usendleleni. Ngoba usendleleni. Ngiyawuthandazela. Siyakhululana ngempela le ndoda. Uma seyikhululile, uma kulokhululekile impela, shiya le mithwalo akuphela nayo. Ngiyathandaza sale mehlo sine sonke. Lonke ibandla liphambili phambi. Siyabonga baba wethu lomgwebe. Siyabonga baba wethu lonemandla. Siyabonga themba lethu lempilo. Siyabonga Nkosi yethu. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Baba wethu losiqalo nesiphetho. Akekho umuntu lofana nawe. Asikamboni baba lobuhle. Losidekela litafula baba phambi kwesitha. Iyathandaza egameni likaJesu. Bonwele kaNkulunkulu. Sebayakhulula baba kulesikhathi. Baba wethu lonemandla. Bayakhulula langa lokulunga. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nakamandla kabongwele. Betakuwe baba wethu lomgwele. Ngoba wena baba umsithi wendlela. Ngoba wena baba umkhululi. uNkulunkulu wethu lomgwele nabahamba kule ndlela yakho. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nakamandla kabongwele. Sikubonga baba singaphezi. Ngenxa baba yelifu lakho. Liyaphila baba ligemandla. Liyaphila baba liyakhulula. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Emini baba wethu lomuhle. Siyalibonga monwele. Siyalibonga langa lokulunga. Siyabonga Bansekatafiti Nkosi. Sibonga baba ekhuluma kwakho. Isemba bekubonakala ngathi umnyama. Ngenxa yokuthi emandla kasekho. Wafela wena uNkulunkulu. Wafela baba wena umkhululi. Baba wethu lonemandla. Nanamhla babebili. Bayakhululwa egameni likaJesu. Bayahamba baba ngesibili. Bayahamba baba bakwethemba. Bayahamba Nkosi wena bakwazi ukuthi uNkulunkulu namhla. uNkulunkulu baba lapha kanzi. Siyabonga baba wethu omuhle. Ukhulume kahle bonkwele. Lisanele baba lesifanele. Lingemandla akho khulula labahliwe. Lingemandla lekhulula lababoshiwe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nakamandla kabonkwele. Ehlela kuwe Nkosi siyathoba. Phakama njalo langa lokulunga. Phakama njalo Bansekatafiti Nkosi. Baba wethu lonemandla hlumela la Jesu. Kude baba loMnyekulunkulu emhlabeni wonke bakuphi nabanomhlaba. Bakhona bonkulunkuluwane kodwa banemehlo ababoni. Banezindlebe kodwa beva. Wena baba uNkulunkulu lofako. Sikufa ukhuluma kwazisa usuvile sewubonile sewehlile. Lokusho ukuthi baba uNkulunkulu lobonabo. Siyabonga baba wethu lomgwele. Incebo yakho babe. Lokhulume ngana namhla ivalele babe emanqebeni akho. Wendele babe buhle bekwathata kwempilo lakho. Libito la Jesu Kristu Nkosi. Naba Nkosi ngiyabathanda. Onkwele kaNkulunkulu basasa lihlaka lomlilo. Ngibamhluzulela kuwe babenza wena sendudu. Baba wethu lonemandla wena baba losasithekeni. Baba wethu lophilako ude baba lokunyela sikwathiwo ngaphandle kwakho. Lokukhulula baba wempilo leboshiwe egameni nasekazini kaJesu siyathoba Nkosi phakama njalo. Wendele babe buhle bekwathata kwempilo lakho. Libito la Jesu Kristu Nkosi yethu. Lo inkosi baba lebuya ngomasinyane. Manje kuze bephakathe. Thank you Jesus. Lapha sesibuye bafundise sibabeke intandla egameni likaJesu. Oh